Acara ini disponsori oleh Pamirsa, Pemkot Denpasar nglintangin Dinas Pendidikan, Kepemudaan dan Olahraga Disdikpora merencana ngwangun ruang kelas anyar ring makatah SD negeri. Ring warsa 2023, Pemkot pacang ngwangun 165 ruang kelas anyar antuk anggaran 77,1 miliar. Indik rencana pawangunan ruang kelas puniki polih apresiasi saking jajaran anggota DPRD Denpasar. Anggota DPRD Denpasar I Made Sukarmana SH, sane sapisanan pinaka Sekretaris Fraksi Demokrat, ngicenin apresiasi majeng Pemkot sane sampun ngulengang anggaran pendidikan ring Denpasar. Tios ruang kelas anyar ring warsa sane jagi rauh, Pemkot taler pacang ngwangun gedung SMPN 16 ring Sidakarya antuk ngangge anggaran 20,1 miliar. Pemkot taler sampun ngalokasiang anggaran 77,1 miliar ring sajeroning pawangunan 165 ruang kelas SD ring warsa sane jagi rauh. Sukarmana ngaptiang mangda pangrincikan puniki sida mamargi tur nenten malih kapanggih refocusing anggaran. Napi malih rauh mangkin kahanan kasus COVID-19 sampun degdeg. Paiketan dane dahat nyokong pangupaya antuk mecikang sarana sekolah ring sajeroning nincapang kualitas pendidikan ring Denpasar. Sadurungnyane, anggota Badan Anggaran DPRD Kota Denpasar, I Ketut Suteja Kumara ngaptiang majeng Disdikpora Kota Denpasar antuk nglaksanayang pendataan sekolah sane sampun kaon risampun pandemi COVID-19. Napi malih salami pandemi COVID-19, ruang kelas nenten kaangge sane ngawinang makatah wangunan rusak. Kadisdikpora Denpasar, Anak Agung Gede Wiratama maosang paiketan dane sampun madue program perbaikan sekolah kantos ring warsa 2023. Pamekas ring warsane mangkin, ngulengang pawangunan asiki gedung SMP negeri tur mecikang ruang kelas SD. Paiketan dane sampun ngusulang anggaran langkungan 77 miliar, sane kaanggen ngwangun ruang kelas anyar warsa 2023. Asmara Putra, Bali Post.